Maray na udto po sa tuya gabos. Sa pangarap po kan bilog na puwersa kan DCGB-AM. Yaon dyan sa control technical si June Napolis para po sa samuyang broadcast sa AM band sa mainstream radio region-wide. Imaging supigabot kan samuyang puwersa sa luwas kan Bicol. Dyan sa IT ang kasabay niya to si Jerome Nico Martinez para man po sa broadcast kan DCGB. Sabay po kaya iyan nadadangog sa AM band, nahihiling asin nadadangog sa internet worldwide netwide sa paagi kan DCGB News Online, Facebook, kumpadreng Al, kumpadreng Jomar, si Joshua, si Karen, si Angel, sa Manibela si Henry Mata. Ako po sa indong makakaibanan para mientras ngunyan pong alas 11, sundo alas 12 nin udto. Sa tuyang pagsubaybay po kan dalagan kaining bagyong si Uwan. Ako po si Pio Fernandez. Ang sa kuyang number tabi ang number ko sa Smart 0942-670-1195. 0942-670-1195 sa Smart, and sa Globe 09-660-730-115 09-660-730-115 sa Globe. Pwede ka mo dyan tabi mag-query o magpaabot lamang ning paramdam ha. Sundo makitang alas 12 and taon-taon po tuyo ko po muna tabing daipig apudan so pag-asa ta igwasinda baganing release na alas 11 sa weather bulletin. Pipabuelo ta sinda tabi tanganing sugabos na data yaon na po ma-ready maninda. Then mga taod-taod na 11:30 o mga 11:25 sa tuyang makahuron ang pag-asa and kun makalusot kita primero sa tuyang apod ani kadua kun maakomodar kita diyan tabi kaya pipabuelo tamo na alas 11 bulletin da pipa sumada ta yan. And taon-taon po iisihon taan magiging kamugtakan na ka na bagyong ining si Uwan ha. Good morning dyan kay 599 maparos-paros na daa sa puting daga. Yan. Maray na hapod to dyan sa mga taga puting daga tabi Okay. Sige, inutuntang na kasubago na kahurunan ni Endimar insofar as the province is concerned, si Manong Rick Mendoza kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Ang scope is the province so mga directives. And ganyan man sa siyudad ni Legazpi man po tabi maapod kita o kaya aapodan ko si Alkalde Isham Ismail. Para man po sa mga very latest tabi na informasyon man hali dyan sa opisina kan alkalde, tanganing makatabang kita sa pagpaabot ng informasyones asin makatao kita nin detalyes kan mga direktiba sali dyan sa opisina ni Alkalde Isham Ismail. Nasa linya na po si Mayor Isham Ismail kan Legazpi. Mayor, Diyos maray na aga si Pio Tabi kan DCGB. Maray na aga po Sir Pio asin sa gabos na antabay kasi lumagay na programa. Good morning po sa inyo boss. Opo, we are on special broadcast tabi Mayor po and any latest directive tabi primero diyan hali sa indong opisina, go ahead. Po, nagpuna po sa tuyang preemptive evacuation po alas 8 sagkod ang sa tuyang tinaong timeline sagkod alas 12 po unya na udto para makapreparar na boss asin makasettle na po ang gabos ng mga padabang constituentes sa mga evacuation areas. As in, ang 70 barangays po, padagos naman po nagpapasiring sa CSWDO para magkuaki goods, rice and coffee kasabay man po ang dilata para igwa po sindang ipapakaon sa mga evacuista. Kasi aram mo, Sir Pio, sa kaaluyan na panahon, as a former barangay captain, mapagkalon lipat kasi nang istaran lalo na po kung wala ka man mapapakaot. Pero digdi po sa pagi kang programang ini, at least safe to say na iba po silang mapapakaot sa tuyang mga evacuees.
Okay, so direktiba alas 8 and ang cut off time kana evacuation duman sa identified na mga dapat na maibakwar is 12 noon, Mayor tabi ano? Yes po, Oho. Sir Pio. Tama, tabi. Opo. So far, any feedback hali dyan sa indong ining so sa City Disaster Risk Reduction Management Office, kumpira ng percentage, rough estimate lang tabian sa tuyang na-accomplish tabing evacuation? Sa ngunyan po, tayo po kitang data, pero pagpatak po kay alas 12, mapo na po kita mag-log input, as in mag-ikot na po. Ang nag-ikot po kan is CSWDO po, sinda po ang nagiling ka mga evacuees na kumpira po ang total. Yun. Oho. So, Yes po. taod-taod na so sa tuyang data kaan ano? Yes po. Tama po, Opo. Sir Pio. Iyo Opo. tabi. So kunyan, any information, so kwan baga so nakatudan tang numero na pinag-evacuate pag may bagyo, more or less, mga estimate lang tabi Mayor. Kung nakagipag tapong pagpa-evacuate, yaon sa 7,000, pero kung nainot po, so tig-expect na mas makusog na bagyo, nasa 13,000 po, Sir Pio. Oho, yan, persons yan tabi or families? Families po, Sir Pio. So nagre-range, So more or less, mga 20 to 25,000 po. Kung sakali, abotong kita kay mga 15,000, so mga plus 10,000 to 7,000 yan. okay, so minaabot min mga 20,000 more or less persons. Yes po, tama po, Sir Pio. Okay. So, nambitan mo po tabi, so kunyan, so pagkolekta na, pagkuana kan mga kapitanes na may mga evacuees kan sa indang mga para sa Goods. mga goods. Ano po, saan ito idadarakan mga kapitanes? Sa evacuation center po, or pwede man po siguro sa barangay hall, it depends po kung saan po sila maluto para sa mga evacuees. Ayun. So, Yes, basta igwanan ning kakaunon sa initial na pag-evacuar ninda so mga evacuees. Ano po? Opo, tama po, Sir Pio. As in, at yan pong banggi dahil padagos tang pipakusog ang zero casualty, tayan po sa perming pipautob, Sir Pio. Siyempre, makagpo kita ginaray kay curfew, kunya na banggi, as in, liquor ban tabi. Para pasiguro po kita perme. As in, ang sa tuyang direktiba man po sa BFP po, kaswapon po sila nagtutubig ka sa tuyang mga possible evacuation center para iasigura na komportable po ang sa tuyang mga evacuees, magkaigwa po silang tubig para sa indang sanitation tabi. Opo. We go back duman sa curfew tabi. Nag-issue ka ng executive order tabi, Mayor? Yes po, kasabay po sa post ko kasud ma. Yan po, Yes, na sa tuyang papautob na curfew. Oho, paki-reiterate arong oras ito mapuunin sa kudno rin? Alas 10 po, until lifted tabi, Sir Alas Pio. 10 ngunya na banggi. Yes po, alas 10 po Until kunya na banggi, until lifted po. Opo. So, liquor ban tabi, Mayor Isha, ang paki-reiterate? Sa liquor ban po, pwede ta po po. Okay, tabi. Mayor, ining digdi sa may puting daga baga tabi, kumusta ang kwanta dyan? Dyan baga ang medyo talagang kunyan, perming tigbabaha. Kumusta ang compliance dyan ka na evacuation so Okay far? po, very compliant po sa tuyang mga padabang taga-barangay 18, lalong-lalo na po yan ng sa kuyang barangay. Araman po ninda na as in nakasanayan na ninda, nakatuda na ninda, naglilipat sila duman, may mga masalanggaw pong arong duman, may mga itaas na arong na dahi po tiga-abot kang baha. Naglilipat po sila duman, as in sa mga taong dahi po makater duman, bukas po ang sa Muyang Barangay Hall for the evacuation center. Kasabay man po ang sa Kuyang Pagsadiri, kang pamilya may na restaurant, City's Restaurant po, na for the longest time po ang kita kapitan, yan po ang nagiging evacuation center ng mga taga-Puting Daga, as in mga taga-Purok Uno tabi, LC. Opo. Igwa ning mga eskwelahan na nag-akomodar na tabi kan mga evacuees, Mayor Opo, Isha. yes po. In advance po, aram na po ninda na gagamitin po as evacuation center sa mga eskwelahan. Opo. Igwa kitang nahiling pa paglibot medya ka subago na mga nagpuputol pa ka na puuning kahoy digdi sa may unitap, Mayor Isha. Yes po. Igwa po dyan na nara na posible pong mag-cause pa ki diskwido, as in makaputol pa ki linya ki kuryente. Kaya dahil preemptive po ang gabostang action, tigkakatingan ta po gabos, tigtitrimanta. As in tapos na po sinda naman Sir Pio, mabaliw naman po sinda sa laog kang eskwelahan kang Albay Central. As in pagkatapos na duman, igwa pa po sa Kabugaw, as in sa Barangay 8. Dakol pa pong ikot niyan, as long as day pa man nag-abot, so kakusugan o ang Turo Tagiti, padagos pong nagtatrabaho ang sa tuyang City Engineering Maintenance Division tabi.
So digdi sa Washington, so kadakula dyan mananggad na kahoy, kumusta na duman ang sitwasyon? Areglado na po, nagpuan po kanina ng 6:30 in the morning sa tabang kang kadakol na agency tabi. Aram mo, so kooperasyon kang gabos na agency, kasabay po syempre sa panginot kang 2nd District DPWH, ini Engineer Warren Azutea. Kasabay man po syempre ang DNR, ALECO, BFP, PNP, PSO, City Engineering, Kalikasan, as in syempre ang OCA and RTAB. O, inabot po almost 2.5 hours, pero ngunyan po, magayon na po, wala na so nakaprotrude, as in, then na po kita maisip na baka maging may madiskuido duman sa areang ito. Opo. We go now duman, nahiling ko so informasyon ipinalos mo sa account mo sa Facebook. So, digdi sa pumping station. Ito, ano so ginibutabi ni duman, Mayor Isyam? Well, kung sa maimailing po ito, nakasarado po sa tulong steel gate. Oo, sa Buonot, San Roque Pumping Station po. And for the longest time, aram tang permi pong nag-accumulate baha duman sa area kang Orosite, Buonot, San Roque, Kapantawan, as in Peñaranda. Pinabuksan ta dahil low tide pa po. Manual lang po dahil aram tang dilapidated na so pumping station, as in day na po nagagana so kasayang mekanismo, kaya manual lang po ito, Sir Pio. Unya po, sinakata so duang gate, as in para padagos na kung sakali magkusog oran, maluwas po ang tubig pasiring sa dagat. Pero once po na mag-high tide na, ibawata na po yan na steel gate para day po magkosa ibultada, as in sa tubig dagat, day po maglaog-lugod digdi sa mga padaba at ang barangay dyan sa may coastal area. Kaya na i-manual yan, ibaba tabi, Mayor? Yes po, na manual na isakat po, as in na manual na ibaba. Medyo mapagal lang po, pero sa pagtarabang gigabos, wala pong imposible. So at least makaka-flow so tubig dyan sa binurok ka sa nindong floodgates nga sa pumping stations. Tama po. Basta po sa kakusugan ko uran, as long as bako po high tide, nakabukas po ito. Pero once na magpuna po ang high tide, para maiwasan tangani po so pagpultada ki tubig palaog dig sa mga barangay, isarado ta naman po ito. So ang mangyayari kung high tide, so na-accumulate na dati ng tubig sa laog kan syudad, dahil na ito madadagdagan. Dahil na po madadagdagan. Tama po, Sir Pio. Pero ang importante po, may luwas na muna so excess water sagkod low tide pa. Yan, tama. Makakamitigar sa level kan baha. Tama po. Opo, okay. Balikan ta so kunyan, madali na mag alas 12. Halimbawa tabi, igwa pa nin mga daing nag-comply duman sa mga predetermined niya tong risk area na dapat i-evacuate. Kung dakol pag mga yaon duman, what will be ang magiging action ka na city government tabi? Aram mo, Sir Pio, lilaog ta po sa group chat mismo kang liga. Ang sa tuya may na Chief of Police, si Sir Domingo Tapel, Colonel Domingo Tapel, and sa gabos po na bako compliant na mga residente, as in nagtatagas-tagasan, na aram tang flood-prone area, as in landslide-prone area, pwede po maghagad kita bang. Just one message away po duman sa Liga ng Barangay group chat tabi. So, shall we enforce forced evacuation? Yes po. Kasi ang tigpapotog ta po digdi. So sa tuyang zero casualty. Habo tapong may madiskuido, at the same time zero tolerance po kita sa pag rescue, lalong pagkakusugan na po asing kaputukan po kang bagyo. So kasi abot naman po madiskuido ang sa tuyang mga rescuers dahil aramta na igwa man silang pamilya, asin mas takol pa silang matabangan. So 12 noon onwards, pwedeng imponer ang forced evacuation? Yes po, sa mga flood-prone area and landslide-prone area tabi. Opo. Sir Peter. Mayor Isyam, kung may gusto ka pang idagdag, madangog tabi kami. Go ahead po. Ako lang po, nagpapasalamat sa kooperasyon kang gabos, and for the past pirang bulan pa lang po kitang nakatukaw, nakapirang bagyo na po kita, as in pirang pa-ebekwar. Ako nagpapasalamat, as in aram ko, ining bagyong ining, makooperar man po sinta. And we know what to do. Just be alert and be prepared tabi, as in mag-iingat po. Perme. And sa kuya pagparumdum po giraray ko po kitang prophylaxis sa tuyang City Health Office sa mga tao po giraray na ma-expose sa baha na posibleng makakuha ki leptospirosis, ma-expose po, igwa po kitang bulong sa City Health Office. Libre, tabi. Pwede po ipakuas tuyang mga barangay officials, makikoordinate lang po. As in, ang sa tuyang City Health Office and Emergency Response Team, 24/7 man pong nakaantabay. Kasabay po ang PNP, Coast Guard,
and DFP Tabi, Sir Pio. Yan Opo. po. Sige tabi, Mayor Isham, salamat sa oras and God bless tabi. Opo. Salamat po, Sir Pio, and mag-iingat po kita. Thank you. Thank you so much sa mga tugang Mayor Isham Ismail sa mga impormasyon na sali po diyan sa Legazpi City Hall. Standby muna tabi Karen. Yan pala si Karen tibaad kunday kita makakalusot sa pag-asa pakihurong ta si Karen sa mobil. Si Boy yaon idarahon si kwan sa kunyan sa pag-asa in kaso ha. Try ko lang muna yung pag-asa tabi Karen ha, madali lang. Maray na aga tabi ay maray na uto kay kinatawan Mama Mila Bal kan Sanggunian Panlalawigan tabi yan. Maapod kita sa pag-asa nata baka nakabuelo na sinda tabi pwede nang makauron ang pag-asa. So latest na tabing bulletin yun. One more try Karen, baka nakamonitor ka, makisuyo kay Boy. Kaya man sigurong abuton, kunday abuton sa programa taki, masunod siya sa kwan, si Endimar makaduman. Sige tabi ha, tanganing makwanta yan, okay? Digdig ta sa wrong number kan pag-asa. Magayon kung makahurong ta kanya, kunday dumang ki Endimar, ikonta ki Karen, pakihurong na ta magdunod sa mobile, Nakon lamang duman sa pag-asa yung very latest. Mantang nagrarin na po, yun ang importante ho ni Maray, maaraman ta ang direction, general direction, asin na impormasyon manungod po kaining Juan. Ining bagyong si Juan, ha? Yan. Hindi tayo nakakalusot pa sa satuyang dial, Yan, tabi. Tapig hiling ko madigdiso. Busy. One more. Tabi yan. Karen, gari makisuyo kita pati kay Boy mas maray na may tawo duman Tabi sa pag-asa tanganing makahuron ta ha. It's 11:30 na. Digdi po sa satuyang initial broadcast ngayon. Taon-taon po mabuelan. Hindi ta. Sige tabi arog na lang kay di po si Boy si Boy tabi. Yaon sa baba. Maki-advise ki Boy na magkuang ki Karen, mapakisuyuan tananggad Ta yun yung importante yung lead time Bakong itong suyaon na so bagyo dismiss kita magkuan Karen baka nakamonitor ka, maki-coordinate kay Boy, paspasa na duman sa mobile, makaabot sa satuya or kung dai duman kay Endimar ta. Duwa kayang bagay pag maapod kita sa cellphone, either dai kita makalusot or kung makalusot baka kung busy ang persona yan, arog po kaan tabi. Dali, sige, dial ta. Yun. Dali mo na ta. Kita ninyo? Alang kunyan. Sige, si Karen na lang tabi, ilaog mo daw tabi si Karen, tabi mo na June. Yan. Ayan, nag-ring na tabi. Madali, Karen, ha? Tanbay, nakalusot tayo sa pag-asa. Baka ma-accommodate tayo. Nag-ring. Yun. Nag-ring po yung pag-asa. Sana po, ha? Duwang dial kita Karen na kunyan. Hello, sir. Hello po, Sir Pio. Ay, good noon, Sir Melvin. Sir Melvin. Po, Sir Pio, may nauna na po. Ay, may nauna na. May nauna na po. Sige, ibababa ko na lang po, tabi, Okay lang po. Sige. May nainot na. Karen, dumana na, tapakatapos ka itong nainot, kita nang masunod. Iyo, marita nag-signify si Karen. Anong sabi ni Karen? Ano daw? May tumatawag. Sandali mo na. Hello? Hello po, Sir Pio. Hello? Hello po. Yes, good morning. Narinig po si cellphone, katandualis po. Nag-transport po ang bagyo, magpasugong po. Madali po muna tabi, Madali po muna tabi, sir, ha? Kumusta? Anong sitwasyon niya sa Catanduanes? Labing ko sa katandualis. Saan pong eksaktong lugar nindo? Puting daga, nanin ko po, sir. Alam ba po, sir? Saan po? Puting daga, sir. Nanin ko sa cellphone, sir. Sa Catanduanes. Katandualis, sir. Magpasugong ng paros. Grabe. Anong lugar exact? Anong munisipyo na Puting Daga?
po, sir. Narinig ko po sa cellphone, sir. Sige po. Sige po, tabi ha. Sige po, tabi. Okay, thank you po. Hindi po. Sige, sige. Handali. Yan. Siya ito nag-upload sa ro. Tabi. Yan. Nanina. Ay, uploadan ko daw si Karen. Sandali. Ito muna. Hello. Salamat po, sir. Yes, good morning. Ito ato single lang ba sa Labuan Albay? Huling-huling din sa Facebook. Iyo anang ako confirmar ni po sa Pag-asa kay lag may nainot po kay nag-interview sa Pag-asa. Pipa duman mingan di sa tao tanganing matutukan. Ano po? Iyo po. Sige po. Sige tabi. Salamat. Thank you. Yan. Yan ilingon tangan idigdi sa tuya man kunyan mga direktang linya dayta na pubasaran itong sukunyan so mga mga nainot na release kan Pag-asa sungo niya na very latest na po yan tabi nata putunta ay na pa basahon ko lang initabi na pinagpaabot sa tuya. Then taod-taod kung day tama pa ng Pag-asa ko niya day makaabot sa kay Indemer yan. Ining tropical cyclone bulletin number 4. Pinagpaluwas alas 11 niya na udto Nobyembre 8, 2025. Valid for broadcast ini sundo alas 5 an hapon ngunyan aldaw. Yan. Typhoon Uwan has rapidly intensified in the last 24 hours over the Philippine Sea east of Eastern Visayas. Yan. Gusto sabihon, makaskas da so pagkusog, lalong nagkusog so puwersa ni Typhoon Uwan mantang sa nakalis na 24 oras mantang yaon sa sirangan kan Eastern Visayas. Sa kadagatan kan sirangan kan Eastern Visayas. Ang location kan sentro kaining bagyo alas 10 kasubago 680 kilometros este kan Borongan City, Eastern Samar. Yan. Take note, pag mga ining Borongan ini tatanems ng kapartner ko pag mga Borongan ang pinag-unang bitan tugang kaan ang Albay ang katanduan is ang Bicol. Sana dai man So kasubagong alas 10 nin aga so sentro kan bagyo 680 kilometros este kan Borongan City, Eastern Samar or kaya 760 kilometros este naman kan Katarman, Northern Samar. Yan. So, dua po ang reference point na ginamit na kan Pag-asa. Primero, east kan Borongan City, Eastern Samar. And ikadua, east kan Katarman, Northern Samar. Ang coordinates, sandali, takuha on taining antigong mapatatanems. Yan. Gamitan naman. Nagamit So, mga viewers niya, ang samuya digding antigong mapa. Dahil naga din minapaltos. Pag dayan ng mga computer na, mga or internet na, niyan laban. Pero ito, so, kunyan, so, coordinates. 12.6 norte. Ay, nito sa 12. 12.6, oray taasan ng diit. Tapos, 131.6 este. 131.6 este. Estenda. Nasa kadagatan pa managad. Distansyado pa ini sa kunyan, sa may Samar. Oni. Niyan. Itagbo tayo na kanaan. Ayo. Kung mahiling ni diyan sa mga computer naman uyan sa tuong parte sa may Bisaya, tatanems bako. Yan. Ngunyan, ang kusog kayan, oni po, ang sustinidong paros niya,
140 kilometro por hora harini sa sentro. Pagkatapos, minadoon tabi yan nin 170 kilometro por hora. Yan. Yung central pressure niya, suduman sa tahaw na ito, 965 HPA. Kuminaskas na naman ini. Westward, ini yan pinagantabay ng tatanames. Westward, kuminibrada, nagwala, pa-weste na, dahil nagitaas. Oh, westward na, kaya nangyahapot sa Pag-asa. Westward na tabing direksyon niya, pawala. Pawala ang direksyon niya. Sa speed na 30 kilometro por hora. Duwang mga mayor na kunyan, kambyada tatanems. So direksyon niya, weste na. And so speed, makaskaso 35. Sa bagay, iyo ni permiso range kang speed niya tatanems, poon ka nakaagi, 20, 25, 30, 35. Tapos minababa, 25. Ngunyan nag-35 na naman. Kaya lang, westward na. Yan. Ano ang gustong sabihon kayan? Taod-taod kung makaabot so pag-asa sa tuya. Ano daw kung yao na? Ano? Tamay na inot da. Yan. Westward na tabi. So, uyan po ang may sinyal numero 2 tabi. Yan. Sinyal numero 2. Digdi po sa kwan. Catanduanes. Yan. Mata Catanduanes tabi. Sinyal numero 2 na kemudian. Eastern portion kan Camarines Sur. Ining mga lugar kan eastern portion kan Camarines Sur. Siguro medyo ilihis tanang tanems. Tahor harayo man ito. Idiretso ta na digdi Albay. Yan. Numero 2 na tabi kita. Sorsogon and Ticao Islands. Yan. So, Catanduanes, tapos Eastern Partikan Camarines Sur, después Bilog na Albay, Bilog na Sorsogon, then Ticao Islands. Ining iba, mga Visayas na po. Yan. Signal number 1, tabi. Hanapon tadigdi. Okay. Ang signal number 1 naman, sa Camarines Sur, digdi sa Bicol, Camarines Norte, and sunatatada sa Camarines Sur, sunatada kan Masbate, kasabay ang Burias Island. So iba digdi mga harayo na itong lugar sa to sa Bicol. So yan tabi numero 2 kunyan ang Albay, Sorsogon, Catanduanes, and eastern portion kan Camarines Sur. Okay. Number 1, sunatada na portion kan Camarines Sur, después subilog na Camarines Norte, then sunatada na portion man kan Masbate, kasabay ang Burias Island. Yan tabi ha. Ngunyan, uni na po direksyon tabi. Una yun tayo ni taday pasupagasa may nainot tatanems. Una yun tayo ni. Yan. Basado digdi sa indang analysis kan Pag-asa, mahiro siya westward ngunyan. Okay, nag-west tapos ma-northwest, mataas-taas, mawala, matuo. Yan kwan, erratic. Ngunyan, Buda sa aga. Ngunyan na Buda sa aga. November 9. Bago magbirik, generally more northwestward. Mas ladong ma-northwestward ini sa Lunes. Yan, tabi. Sa forecast kan Pag-asa tabi, kunday magliwat. Kaya nga ni forecast kunday magliwat. Yan. Uwan da tabi, so sentro kan kunyan, Bagyo. Maagi harani sa Catanduanes sa agang aga. And sumata mismo, matama sa southern portion kan Isabela, and northern portion kan Aurora
sa agang aga or Monday early morning. Yan. O nitabi ang tandaan na, furthermore, there is also an increasing possibility of slight southward shift of the projected path of one, which may result to a direct hit that is eye wall affecting the area without making landfall or a landfall scenario over Catanduanes. Yan. So, may posibilidad po na maski dahi umagi so pinakamatamis mo ito kan bagyo, pero so eye wall manggigirilid po diyan sa Catanduanes. Pero rumdo manindo pag ang eye wall nasa gilid nindo, gustong sabihin nasa laog kamo kan bagyo. Yan, nako. Okay, dahil sa nakita magparakonsentrahan ngayon sa sentro sumatakan bagyo. Kung itong pagparakonsentraran ta so distansyata, nakalingaw kita, yaon pa lang kita sa laog na kan bagyo. Kaya po tayo ni sa pag-asa, ano po, yan. Then mapanorood din Luzon na ini, malusot na duman sa Lingayen Gulf or sa coastal waters of Pangasinan or La Union, Lunes na aga. Entabi So mga coordinates ka ini po, hilingon nindo. Ngunyan baga, petsa 8 ka Nobyembre, diyan nabanggi, ang reference point na naginibo kan pag-asa, diyan nabanggi alas 8, 13.2 north and 128.6 east, and kung huhuguton taan sa mapa, ang lugar kan sentro kan Bagyo Caayan, 475 kilometro este kan Vera Catanduanes. Dahil na naunang bitan ang Legazpi. Ang reference point na Catanduanes, Virac. So gustong sabihin mo niyan, nananahawan sa na dyan sa may kadagatan Pasipiko. Uni sa nakita gayud sa may luwas kan teritoryo kan Bagyo Tatanems. Yan. O yan na po Diyan nabanggian ang reference point na este na kan Catanduanes. Tamakaskason 35 kilometros ang dalagan niya per ora. Then ang sunod na gani digding ko niyan, reference point pagkatapos ng 24 oras alas 8 ang aga sa aga, 230 kilometros na este kan Daet Camarines Norte. Yan. So yan po tabi Dahil nadigdinaon ng bitan yung Legazpi sa mga reference point na pinagkuangkan pag-asa. Sige. Nagkunya si Karen tabi. Sige. Apodang ko so pag-asa baka kung pwede na. Irak man ni Sir Melvin nakihur may nauna apodan ta baka kung tapos na lamang. Nyadagog kita sa pag-asa. Relax na mo na ta. At least medyo maray-ray ni Tatanems. Tas reference point nga ni Birak na berda sana lumusot kita or kung lumusot sana available na. Bata si Karen so ang yaon sa kun kalinturado ni si Karen may hilang trangkaso Irakman para sugot. So dahil nagkukunyan so cellphone ta. Saka pait naman kita. Yan, tabi. Una yung ta ini. Dahil makita rin sekretary. Aber tabi Pwerte ko kung may sekretary man kita Tata Jerome na kaiba-iba taman. Pag surat-surat. Pag apod-apod. Nataman ni Globe man na nakaurong ko pa sa kasuba ako at birits. Nagsimbag pangani si Sir na Melvin Almuhuela. Ayan, baka lamang maray na o tutabi sa mga diyan nabanggi po ang sabi ang direktiba kan sa muyang Vice President for Network Programming alas 6:30 mapo unang kunyan ang sa muyang coverage man tabi na sabi ni Direk Edwin, the best daw. Ining si Director Edwin, malutgot na namin ining hadi kan lutgot, ning lalaking ini. Arog kay ni hapag, dai po,
kita nakaswerte sa pag-asa. Iyon na po ito, ang General Kunyan. Information manungod yan sa bagyong si Kuan. Si ano ini si Juan. Diba? Saro pang dahil lapag day makunta ko sa katanduan so kuando tama ko sugo na daduman so may nag-apod sa satuya. Sige, kung kumusta duman daw sa katanduan is so kunyan duman. So ining ang 091 smart in sige daw. Ining PDRRM o duman sa katanduan is kung kumusta na ang kamugtakan tama kusog na abagad duman. Aber daw. May nahiling da sa cellphone. Indakon iyo managa dito. Sensya na ta so pag-asa talagang duwa yan na predicament da permi tata names na sa tuyang problema na tigahampang. Either day nakakalusot ang kontakta or kung makalusot bako available ta busy may nainot. Okay, sige. Ano naman kita sa di man nakakalusot so apunta duman sa Katanduanes. Kumbaga man ang gadiyo na ito. O duman sa Birak Derek Edwin, mahanap kitang kunyan, sekretaryo. Busy. Aberda. Busy si Babing Monterola. So, nag-ring. Baka kung siya daw ngayon nag-apod na ini. Nag-kring. So, kan ni Babi, kan PDRRMO, Katanduanes. Kumbaga, kumusta na daw? Hello, Bob? Hello. Good morning, Bob. CPU Tabi kan di si GB. Sir Bob? Ano yan, sir? CPU Tabi ini kan di si GB, Sir Bob. Ay, Pio. Good morning. Kumusta ka mo dyan sa Katanduanes ngunyan? Kumusta ang sitwasyon kang panahon, Tabi? Medyo mainit-init pa, sabi, Sir Pio. Nilataw pa masyal daw. Iyo. May nag-upload kayo sa ko. I'll put you on air na Tabi, no? Tana sa broadcast ako ngunyan. I'll put you on air na. Mga tugang si Sir Bobby Monterola, TDRRMO Katanduanes. May nag-upload kayo sa ko na mauran da dyan, buda maparus na. So, generally, dyan sa indong lugar, Tabi, sa Katanduanes, kumusta ang panahon, Tabi, Sir Bob? Sabi sa Pio, medyo garbol ang dating mo. Sige, luwas mo nang di, Tabi, Sir Bob. Yan. Gawin po, Sir Pio. Opo, may nag-upload kayo sa ko kasubago while nag-phone ako kang broadcast na medyo mauran buda maparos na dyan. So, kumusta? Pigwa-validate ni Tabi. Kumusta ka mugtakan kan panahon na dyan sa Indota? Signal number 2 na baga Tabi ang Katanduanes na Albay. Over. So, sa Pio, digdi sa Birak, medyo okay pa man ang panahon. Cloudy lang, pero mas nataw sa wall daw. Kaya mainit po kasi digdi. Inay. So, dinakulaan ka baga dyan na pag mainit, iyo inantiga. Di tantalugod baga bako. Medyo yan yung piganita, medyo pag mainit pag gusto sabihin na lalo pang makusugin si Iwan. Amigo kan bagyo ang init. Isus Mario Joseph Ano pa? Yan ang piganit tuwid mo niyan digdi. Okay, so kumusta ang sa tuya dyan na sitwasyon yung mga evacuations dyan? Ano natabi ang direktiba man dyan? So kung kasuod na kang council meeting, na-declare na kang council na nasa status na kami kang red alert. So, expect me na ngunyan na ngunyan na aga, nagpuro na ning evacuation. Although na i-round robin ko na naman sa mga MDRRMO, tanganing maharamang tang sitwasyon sa gabos sa mga munisipyo. Iyo, Tabi. Sir Bob, pag-araw kayo ning bagyo bagano, may mga identified kitang population at risk. Kung susumadahon, Tabi, so sa flood, landslides, and iba pang risk, piraan na more or less maximum na iabot niya na personas na pig-ibakwarta niya to, Tabi, over? So for sa Pio, kami di pa kuning data sa ngunyan, di ko man kapot so dromi kang PSWD sa itong pigababasihan di kang ka mga at-risk population. Pag sinabit na sa mo so dromi, maaraman nila so status ka mga
ka mga evacuate sa kung pirang naka-evacuate na. Wala piraso at least na piga-alig ninda sa lugar. Iyo nga ni. Pero so ko dyan, so parang so nakakatudan dyan na numero, mga estimate lang, nakakatudan na numero pag araw kayo ng bagyo, mga pera ba, estimate na lang, bako man na so exact tabi, by the hundreds or thousands, pera po. Okay. Digdi sa Perak, nasa 9,000 yata. So, at least population din na nakakalista naman sa estimate kin din na kagadromi. Di ko lang alam sa ibang munisipyo. Pero halos nasa permihan na nasa lapas sa 1,000 ang permihan nasa at least population. Every municipality. Yun, 1,000 families or persons tabi? Persons yan. Itong average. Average more or less per municipality 1,000 persons. Opo, mostly yan Sir Pierre, so mga nasa shorelines, nag-i-istorya sa Arami sa dagat. Mostly mayo makita nasa population ng at least naman sa mga landslide prone area. Ayun, so ang nature pala dyan mananggad, so dati na komplekso dyan, nagkadaklan na pag-iibakwar, so mga nasa gilid kan baybayon. Iyo po. Iyo. Pambihira man so nasa landslide prone areas, ano? Iyo po. Sa kadaklan na landslide prone areas, mayo pa makita na paparita na nadali kang landslide. Pero so siguro 10 years sa 12 years ago. So sa Pandan, Arami sa sentro, nadali sa duwang harong lumang. Pero pag ito masyadong mauran talaga nga, so panakatakang pagura na naglambot so slope itong tuminawa duman. Di iyo. Di sige tabi Sir Bob, salamat sa informasyon. From time to time mag-upload kami sa imo. Yun yung number ko yata sa Globe ni, sa Globe sa ginamit ko. Yung number mo smart ba yun tabi, Bob? Smart no. Ini ang ini latest na number ko so sarong number ko na na ito na para na. Di sige either na ining gamiton kong number ko man ining kuan sa Globe or sa smart ko man, magtataga upload ako sa imo, Bob. Mahanap maamakuan man kami ng informasyon diyan. Alaw na ma-check na kami kan sa responding so responding elements pa-check na kami tapos ito sa kaning kung anong dapat dito. Sige tabi Sir Bob, mabuhay ka mo diyan. Salamat sa oras sa informasyon. Ingat. Sige. Thank you po. Thank you so much mga tugang si Sir Bobby Monterola akan PDRRM o Catanduanes. Nakaroon niya niya na pagkaagaw. So di paano kaya minahagad kita ning dispensa yun na nga niyan. That's our predicament tabi sa pag-abot sa pagkonekta sa pag-asa. Kaya primero, either na kita nakakalusot sa network, hindi ka daw pag nakalusot, yun na yan pag may nainot or busy. Well anyway, at least naipaabot ko sa Indo, sa abot man sa kuya makakaya po. So general overview kan ining bagyong si Uwan. Yan ala 6:30 databi ang direktiba kan sa muyang Vice President for Network Programming kunya na. Kung matchempo tabi na sa tuyang pagtukaw man duma sa special coverage is yung pagluwas kan bulletin, yan mag-upload kita sa pag-asa. Pero kung so recorded interview na lang kang nainot halimbawa ni BP Henry, yun na lang ipigil reply tatabi. Sibot man yan na pag-asa eh. Yan. If ever na kita makachempo duman sa pagluwas kan bulletin, yan, try kita mag-upload. O maray na haud to dyan kay Madam Rochelle. Yan. Mabuhay ka mo dyan, Madam Rochelle, sa pamilya. Nagdadangog sinda tabi. Ingat tabi, Yan. Yan. So sa kanya po, paano, duman sa release kan pag-asa, nag-west. So, kunyan, nag-west so dalagan. Pero, basado duman sa impormasyon, after a while, man-northwestward na naman yan. Mataas na naman daatabi. Di tatanems, may mga hanap buhay kita dyan na utang, kadakol gayud. Bata mabaretang alas 12, Salamat kan sa ido pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. An oras hatod sa Indokang. Lemex for Kids.